salan jingne Father's Day te mane aru yana kiman baba khan ase, yate ahibo napara khan kiman ahi kena ase, aru kiman ami khan baba khan, tai khan sob ke aji laga din blessing hobi de koi kena etu janai di ase. Ami khan Isor laga kotha te khata pra ami khan sabole mon ase. Father's Day te toh ami pra etu topic koi toh ekdam ami ke olop iman bhal nalage. Kunuba ekta ama khan pra nohoile kunuba dusra pra koile bishi bhal. Hoile bi ami bi ekta papa hoi kena ami pra etu Father's Day message ana toh kiba ekta nukunja nishina bi lagi jai. Hoile bi ami khan eki logo mili kena ami khan Isor laga kotha te eneka sabole mon ase. Krista noksa payong. Ekta family te, Christian laga ekta family laga ekta papa kineka thakibo, etu laga topic ase aji. Hoile bi ami khan etu khali papa khan ekla te nohoi, yate kiman jun ahi kena ase, ami khan niju laga hisab te ami khan hunibo lage, aro eneka hunibo. Aro papa nohoa khan bi hobo, aro papa hoi kena thaka khan, ama khan hoile bi, ami khan etu topic tu sob ke ami khan ke lagibole laga ekta topic ase. Etu pra aji ami khata pra etu kobole mon ase. Payong ja responsible. Ekta papa laga ekta responsible ase. Ekta papa toh bishi tai ke ekdam responsible ekta dangor ekta ase. The father is the head of the family, etu koi. Ekta papa toh family te ekta head ase, matha ase, koa ase. Etu toh ami khan Ephesians chapter 5 te bi dikhibo paribo. Ephesians chapter 5 verse 23 te dikhibo, "Father is the head of the family." Etu koi. Aro ekta papa toh ekdam ekta responsible ekta ase. Aro etu khan sob majo te ekta Christian laga family laga ekta papa ami khan. Payong ja, hangke teman hangke ngolak, heyang hangke teman hado noksa nam nolak. Heyang asa ado ibu head of the family se ebe yabe hado head se ima esang hado sang ni nang. Hado body ma hado esang. Hado kia hado noksa ma head hado esang ba. Hado esang ba meaning hang isi. Heyang hado esang ma yong hado important ngona. Hado etu body ami khan laga ekta body te etu matha toh ekdam important ekta ase. Yate pra hi sob kam toh jula ase. Etu matha pra hi kam kuri kena etu body sob loi kena berai ase. Etu matha pra hi apni ke etu pra hi dikhi ase, etu pra hi bhabana kuri ase, etu pra ki kuri bole ase, etu pra sob ami khan ke etu laga function toh sob body part te kam kuri. Apni laga thing berai jai. Hoile bi etu apni laga matha pra hi toh apni laga dimag pra bhabana kuri kena, etu biya ase, etu bhal ase, etu kobo. Apni ami pra hat pra etu ke dhuri ase, ekta feeling aha, etu laga connect ase. Etu duita connect thake. Etu laga feeling toh, etu duita ke connect thaki kena, etu part sob toh eki hoi kena bera ekta ase. Etu pra, etu matha pra loi kena, etu body loi kena bera bole, etu ekta hobole, family te, papa pra loi kena ama, ami khan sob toh ekta hoi kena bera bole laga ekta kam ase. Khali papa ekla laga nohoi. Hoile bi etu papa, ami khan laga papa laga responsible sa time te etu bishi dangor ekta ase. Ami khan laga papa khan laga. Ephesians chapter 6 verse 4 te koa toh, "Father, don't make your children angry, but raise your children with the training and teaching of the Lord." Apni laga bacha ke ghussa hoi kena, mon biya hoi kena rakhibo nadibi. Hoile bi etu bacha toh Isu jana laga line te sikai kena tai dangor kuribo dibi. Ami khan ke etu koa ase. Etu sikibole, etu rasta bhal dekhabole, papa khan ami khan laga responsible ase etu. Ami khan bishi ekta dangor responsible kuri kena ase. Ketia bi family te papa nathaka family te ekta family kobole etu ekdam etu nupunja ekta thaki. Ekta papa thakile hi tate ekta family etu matibo pare. Aru etu papa thakile hi family te maiki bacha khan ekta thaka mon dangor ekta thaki. Kile papa ekta ase. Papa aha nai. Papa ase, etu laga ekta tai khan laga mon dangor ekta thaki. Example, etu laga papa hobole ami khan etu janibo lage. Hoile bi aji ami khan yate thaka hobi, yate nathaka khan hobi, ami khan kuntu baba ami khan ase. Ajikali laga baba khan, nutun baba khan, ami laga best khan, eneka kobo pare. Moi laga best khan, moi para niji khan, bishi bhag kha loa khai kena, niju laga family kute ase etu najani kena thaka khan baba khan bishi ase ajikali laga dunia te. Etu baba, apni laga bacha khan kineka hisab te, kineka dangor kuri dibole mon ase. Aji ami khan etu bi learn kuribo lage. Etu niju laga bacha ase koi kena, niju laga bacha para etu toh moi laga papa ase kobole, tai khan ke etu mon khushi hobo ne nai? Ami khushi khushi thakile, ami kha loa khai kena, nisa kuri kena, ghor te ahi kena, bacha khan osor te maiki ke mari kena, etu family te dukh di kena thakile, etu papa, etu laga bacha khan kineka hobo? Etu ami khan ekbar etu bhabana kuri sabo lage. Kineka ami khan thakibo? Ami laga baba kineka thakise, apuni laga baba kineka thakise, etu bhal thakise na biya thakise, etu janibo lage, manu ase. Etia apuni toh bhal ki ase, etu bhal loi kena bhal ekta baba hobole ami khan etu try kuribo lage. Niju ki pare etu laga hisab te bacha khan ke toh bhal rasta dekhabole ami khan try kuribo. Etu ami dangor hoa time te moi laga baba para moi laga ghor te, family te, biri khai kena, tamun khai kena, tate ram khai kena, choka te, kitchen te letera kuri kena moi chuku ba dikha nai. Hoile bi moi dangor hoi kena tai ba etu nedekhale bi ami tu etu kuri kena, practice kuri kena, biya kuri kena, olop time moi eneka thakise. Etu moi laga baba para nishika etu biya cheez moi kurise. To moi dangor hoa time te moi laga baba para etu laga kam kuri thakile to aro bi moi kiman aro biya hobole thaka. Etu tai ba nishika laga kam ami ba kuri kena aha. Etu bhabana kura time te. Aro ami khan ba niju laga bacha khan age te tai khan laga chuku te ami khan ba noha laga cheez dekhai kena, khai kena, kuri kena dekhaile to aro bi kiman tai aro ami ba biya kiman dangor, kiman aro tai biya hobo. Etu ami khan janibo. Etu ami laga bacha ase koi kena, biya hoi kena rakhibole mon nokoile to ami khan etia pra, aji pra, etu Father's Day laga naam te ami khan mon bodli kuri kena ekta responsible, bhal ekta baba hobole ami khan try kuribo lage. Father, kitia kobo? FATHER, father, etu laga example te sa time te, F te faithful olai. Etu ekta baba te ekdam faithful hobo lage. Mong hemlak, hado mong hemlak cha ngolak umbo. Pa cha ma, mong hemlak, hado mong hemlak pa ne nanga hado ngolak umbo. Hayim la ne, noksa la ne, mong hemlak ne, hado faithful nang ne, hado khata la ne, ating lak lak, o mong hemlak, hado baba, hado pa cha ne, hado menglak. Ekta baba to etu faithful thakibo lage. Manu pra apni ke biswas rakhibole, etu ekta faithful thakibo lage. A te sa time te available. Wang muye kipak pha opu payong jana wala kumbo. Hado father te sa time te etu F pra loi kena ja time te A te available etu ko ase. Apni laga ghor te, apni khan ghor dukh thaka time te, apni etu jaga te khara kuri kena paribole laga ekta baba thakibo lage. Etu bacha khan ke apni jol te pongji kena tai khan laga needs te pongjai dia laga etu ekta baba hobo lage. Apni laga family te apni time dibo lage, ekta etu available thakibo lage. Apni laga etu responsible ase ami khan ke. T te sa time te teach your children, aro apni laga bacha khan ke apni pra shikhibi. Tai khan ke ekta teacher hobi apni. Etu khan ke etu kitab hi sekai bi koa laga nohoi. Apni pra ki kuri etu tu apni laga bacha ke apni sekai ase. Etu pra apni bhal rasta dekhabo lage. Ami khan pra etu bhal rasta ekta sekhabo lage. Apni pra age te koa nishina kha loa khai kena, noa kuri kena, jhagara kuri kena ekta behavior ami khan biya dekhale tu etu apni sekai ase bacha khan ke. Ami khan pra. Hoile bi apni ekta bhal kam kuri na thakile tu, etu tu apni laga bacha khan ke apni sekai ase. Etu pra apni tu ekta teacher ase. Etu ami khan janibo lage. Ami khan ki kuri, etu tu tai khan tu ekta camera ase, ekta memory ekta ase, tai khan pra recording kuri, tai khan laga dimag te, tai khan laga mind te etu loi, piche te ami khan ki kuri, etu tai khan dangor hoile etu hisab te jabo. Etu pra ami khan etu jani kena thakibo lage, baba khan. H te sa time te, help your family in expecting you. Modot kuribo lage. Apni laga family kineka hobo na thaka time te apni tu aro etu ke kuribo para laga ekta help kuribole laga, etu ekta papa hobo lage. Papa ase, etu ke ami khan ke ki eku nathakile bi papa ase, bacha khan para etu koi, family para etu koi, etu kobole para toh apuni para ekta kiba ekta upai kuribo. Etu ekta apni etu responsible thakibo lage. Etu para ami khan ke, ami la papa ase, etu koi. Ami khan bi etu koi thakise, papa ase na. Papa laga hat te eku nathakibi, hoile bi papa ase, ekta hope ase. Etu laga ekta apni etu modot kuribo paribole laga, ekta line upai kuribole laga, etu papa ekta hobo lage. E de Satan de encourage. Heng atambu, etu thakibo lage. Etu ekta papa toh manu khan ke bi etu correction dibole laga, bacha khan ke, family te, dusra te, ami khan encourage kuribole laga, bhal rasta dekhabole laga, shikibole para, tai khan ke ekta bhal wala dekhabole, etu encouragement thakibo lage ami khan ke. R de Satan de responsibility. Ami khan ki hobi sob etu ke kuribo para, thuribo para responsibility. Noksa payong a tek okpu onam no okpu hadau sangshi ase ya okpu. Etu laga ekta papa responsibility ekta thaka laga ami khan etu papa hobo lage. Etu Father's Day tu ami khan Mother's Day koile ami khan ke ekta morom ekta ahi jai. Mother's Day kitia hobo? Hoile bi Father's Day koa toh ekdam etu dimag te bi na ahi, eneka thakise. Aro etu nishina poila para Mother's Day toh loi kena ahise. Aro Father's Day bi 1909 te para lobole etu kotha koi kena ahise koi. Hoile bi 1966 te hi etu celebrate kuri kena start kurina ahise koise. Etu American te hi. Etu Father's Day, etu father bi ekta important, ekta responsible. Family te age te koa nishina head of the family, etu baba. Etu tai bi ekdam responsible ase. Etia apuni khan osor te, maiki bacha khan osor te joldi kandi kena nedekha etu ase. Hoile bi tai khan bishi deep thinking, serious etu ekta ase. Tai khan etu family kinaka cholabo, etia khabole nai, etu kina kuribo, etu tai khan bishi bhabana kuri, baba khan. Hoile bi maiki para toh tu muk te olai kena etu nai, etu ki ki etu tahan bishi kotha te olabo, tai khan bishi bhabana kura nishina. Hoile bi baba toh etu tai ki bhabana kuri etu khan sob toh muk te noolai. Hoile bi tai ki sob etu toh khang toh tai bukhi kena ase. Etu ekta responsible ase. Etu baba ase. Etu baba ki ami khan bhal tai khan ke ami khan bi respect dibole toh etu bishi important ekta ase. Etu baba nathaka laga, etu ke sa time te, kitia etu baba nathakibo, tate ekdam nupungja ekta hoi jai. Family khan, family te bacha khan te sa time te, etu koa ase, 85% bacha khan etu baba nathaka. Meaning ki ase koile, baba toh thakibo. Hoile bi age te moi koa nishina etu khan sob responsible lobo para laga etu baba, etu ekta nohoile tu, etu ami khan laga bacha khan toh 85% etu baba nathaka para jail te, manu khan jail te thakibo ase. Jail te ja khan bia kam kuri kena jail te hodai jai thaka toh tai khan kile bia hoise, kile tai jail te jabo olaise, etu toh 85% tai ke baba nai koise. Tai iman tai baba thaka nai, meaning naam te taila baba toh ase pare, hoile bi tai ke shika nai, bhal para rasta ekta bhal dekha nai, tai ke right way tai bhal rasta te dangor kuribo dia nai baba para. Etu para etu 85% tai ke etu weakness baba laga nathaka, etu howa para tai jail jabo olaise koi. Aro 63% baba nathaka para, baba nathaki kena, baba nishika para manu khan ajikali laga maiki mota khan bishi suicide hua etu ase koi. Suicide hoi kena niju laga life tu meaning nathaka hoise. Etu niju life te bishi chutu banai di kena bishi manu khan suicide hoi kena mura tu 63% baba nathaka etu weakness ase koise. 71% te student khan drop out hua, etu tu 71% baba nathaka para hua ase. Baba thakibo pare, hoile bi etu baba para bhal rasta nadekha para, bacha ke bhal nishika para, school te fail hoi kena school rukhi ja laga, etu tu 71% ase koise. 85% bacha khan ke baba nathaka para bia manu hoi jaise koi. Bad manner. Ekdam kotha nuhuni kena thaka khan, tai khushi khushi thaka bacha khan dangor hoa tu 85% baba nathaka para, nishika para. Etu baba thakibi or nathakibi, tai pra etu tai la responsible lobo napara pra, 85% tai laga weakness thaka pra, bacha khan bia hoise koi. Etu ami khan laga life te etu papa bishi important role loi. Etu pra ami khan etu janibo lage. Aro 75% kuntu family ama baba khan church te hodai jai, hodai church te jai, hodai prayer te important loi kena thaki, etu khan laga bacha khan tu 75% tai khan sociable manu hoi kena dangor hoi goise. Tai khan etia eku najani thakibo pare, hoile bi ketia ami khan church te ini loi anibo, apuni bi church te hodai jabo, apuni prayer te hodai thakibo, ena thaki kena ahile tu, etu bacha khan, apuni la bacha khan tu 75% tu sociable manu hobo. Aro manu ke jana chini aro etu Isor laga line te tai laga dimag te etu ahi kena dangor hobo koise. Etu ami khan etu rasta tu ami khan pra dekhabo lage. Etu pra ami khan etu janibo lage. Aro ketia etu family ekta hobo, ami khan ekta maiki mota shadi kuri kena tate family bacha hoi jai. Etu ke family koi. Aro etu ke ami khan ama pra bacha tu tai laga pet te 9 months rakhi kena jonom kurise. Hoile bi 60% tu papa laga side te olai goise koi bacha khan. 40% hi ama side te olai goise koi. Etu 60% papa laga side te loi goise. Tai laga bhabana nishina olop sabole bi olop tai papa nishina. Etu 60% tu bishi bhag manu papa side loi kena jonom kuri koi. Etu ami khan bia thakile tu ami khan la bacha khan bia olabo. Etu eneka hoi jai. Hoile bi kunuba tu ama side te bi bishi olai. Hoile bi manu khan etu jana khan pra likha tu 60% bishi bhag bacha khan etu papa side te jonom kuri kena etu nishina, papa nishina ase to, etu type te olai goise. Etu pra ami khan etu bacha khan aro family te ami khan bhal hoile bishi important ekta hoi jai, bacha khan dangor rise up kuribole. Etu ami khan etu janibo lage. Aro ami khan laga family, ami khan laga ekta family bhal hobole tu khali etu papa bhal hoile bi bhal nohobo. Etu maiki family te ama khan bi life, tai khan laga life tu etu papa ke bi submit kuribo lage. Tai kotha manibo lage, tai jin ekta ekta mila mili thakibo lage. Eneka thakile hi ekta family bhal hoi. Hoile bi etu maiki bhal thaka nai koile tu, papa bhal hoile bi etu family bhal hobole tu bishi etu tu napara ekta hoi. Aro papa bia hoi kena ama ekla bhal hoile bi etu family bhal nohoi. Etu pra ekta ekta ke mana, etu kotha mani kena, ekta ekta understanding thaki kena thakile ami khan la family tu bhal hobo. Etu pra etu family te, family ketia kobo, ama ekla nohoi, papa ekla nohoi, etu duita ke family mata ase. Etu pra ami khan etu bishi mila mili, etu understanding bishi important ase. Aro ami khan laga life te sa time te, etia even ami khan Bible te sa time te, Matthew chapter 1 verse 20 pra loi kena sa time te, Jisu jonom kura laga time etu sa time te, ami khan etu to Christmas te ami khan huni thaka laga topic ase. Etu Matthew chapter 1 verse 20 pra loi kena sa time te etu Jisu to Mary te ketia etu Holy Spirit pra pregnant hoise. Tai ke etu Mary to Joseph pra lobole tai engage kuri rakhise. Tai jin to ekbar bi log kura nai. Hoile bi etu Mary ke ketia Holy Spirit pra etu tai pregnant hoise, form hoise. Etu kotha ketia Joseph pra janise. Etu time te Joseph tai bhabana kurise, "Etu maiki to, tai to bodmas kuri thaka maiki ase," example. Dusra mota logote berai thaka maiki hobo pare. Ki, moi ekbar bi log kura nai, pregnant hoise koina kotha tu huni ase, example. Mota khan laga name. Moi tu etu ke tu saribo, nelobo. Etu bhabana ahise. Hoile bi tai laga vision te Isor pra etu tu ekta Holy Spirit, Isor laga ekta kam ase. Apuni etu Mary lobole apuni mon bhabana nukuribi. Lobole etu tu apuni bhoi nukuri kena, sorom nukuri kena etu tu lobo lage, etu ke Isor matibo. Etu koa laga. Etu ke sa time te, example, etu Isor tu Joseph nathaki kena bi, khali etu Mary te, etu form hoi kena Mary ekla te, etu Isor tu jonom kuribo dia nai. Kile tu, etu Jisu ekta, ami khan laga ekta Savior, etu ekta Isor jonom kuri bole bi ekta baba lagise. Etu papa toh ekdam lakia hoi jaise. Etu ekta Isor, ami khan laga Isor dangor kuri dibole ekta papa lagi. Etu pra etu Joseph toh thuribo olaise. Etu Jisu toh kinaka hoile bi ekta etu Isor laga papa hobole etu Joseph ke toh aro Isor pra tai ke aro tai la vision te, sapna te khota koise aro loise. Aro etu Joseph pra hi toh etu Isor toh dangor kuribo dise. Etu family te dangor kuribo dise. Etu Bible te sa time te Mary ekla te etu jonom kuri kena tai ekla etu jonom kuribo dia nai. Baba nathaki kena etu dangor kuribo dia nai. Hoile bi etu Isor, ami khan laga Isor dangor kuribole etu baba toh lagise. Etu nam ekta apa ase kobole, etu bishi important ase. Family te etu baba toh bishi important hoi jai. Head of the family etu pra koa ase. Etu family responsible thuribole, bacha khan sabole, etu family te etu baba toh bishi etu important hua yate bi dikhi pai. Ami khan laga ekta, ami khan Isor etu ke dangor kuribole ekta baba, Joseph. Tai laga bhabna te toh, tai toh etu Mary ke toh nolobo bhabna aise tai. Hoile bi etu lobole dia laga. Kinaka hoile bi etu Mary toh tai laga maiki rakhibole. Etu Joseph pra hi toh Isor ke dangor kuri dibole ekta responsible dia. Etu ami khan dikhi pai. Proverbs chapter 23 verse 24 te sa time te, khak sugu kada apa a mongmai lak sagi emai. Ngonang, kada mong, kada ngaudeng ibu iching ma, ngaudeng ibu hayang hado sagi, hayang hado kak sugu. Kak sugu kada apa hado iya hado mongmai lak hado sagi emai ngonang. Hangching na ida hado hayim lang kaya, heyang i ngaudeng ibu ching na, heyang hado hayim lang kaya ida hado oda na tamnang. Hangching na i payong emai na meng bu ching na, hado cha ibu nginang. Heyang hado teman, hado earthly father, teman kadong yu epalan, teman perfect na ba meng yo. Teman wang ngui yo, heyang boi teman wangdang epa. Teman kawang, ami khan laga heavenly Father, itu hi tu ekdam perfect ase. Aro tai opor te kun bi baba nai. Ami khan pra mata baba, father upa. Itu pra hi ami khan mata ase. Ami khan laga heavenly Father. Itu opor te kun bi tu baba tu nai itu dunia te. Perfect kobole. 2 Samuel chapter 17 verse 14, 15 te sa time te bi Ishwar pra koise, Baba Ishwar pra tai David te koise, "I will be your father," etu koi kena ase. "Moi apuni laga ekta baba hobo, apuni mon dukh nokoribi." Etu David ke Ishwar pra choose kura laga dikhi pai. Etu heavenly Father ami khan laga ekta baba hobole dibo lage. Ekjun pra, ekta story te, ekta family te, tai khan laga family etu khan bi tai etu family toh Isor ke serve kura laga ekta family thakise koi. Bacha toh aro kitab puri bole jai kena bahar te city te kitab puri thaka. Etu tai toh city te bhara ghor loi kena tai kitab puri thaka ase. Tai laga family ma baba toh dusra jaga te. Eneka thaka time te etu tai laga bacha, etu maiki bacha thaka, etu laga ghor, bhara ghor te chor manu khan ahise koise. Knock kuri kena ahise koi, etu pra, etu maiki pra tai laga family, tai laga ama baba ke phone kuri kena manu ahi ase, knock kuri ase door te. Etu koa time te khushi khushi nukhulibi de koise koi. Etu mane door nukhulibi. Koa ke etu door ke mari mari kena toh etu thaka pa tai toh etu tai la mobile loi kena polai jai kena aro bathroom te tai lokaise koi. Rati te light off rakhise. Hoile bi etu chor manu khan pra toh door toh bhangi kena ahise koise. Etu door bhangi kena ahi na aro check kuri kena aha toh aro berai jai kena aro tai lokai thaka jaga te bi punchise koi. Tai laga hat te eku nai, etu maiki bacha tai mobile thuri kena tai laga baba ke ghor te bhangi kena ahi ase. Kinaka kuribo koi kena tai mon dukh pra khota koise koi. Tai osor te etu chor kuri kena aha manu ke toh tai ke bunduk bi thakise koi. Hoile bi tai etu maiki laga bhabana, bacha ke bhabana ahise, but tai osor te punchise koi, lock kurise etu pa. Isor laga naam te apni polai jai jabi, ghor te na ahibi, etu bacha laga muk te etu olaise koi. Aro achanak etu chu kuribole aha manu bi tai ke achanak log kurise, tai jun dikhise tai ke. Phat polai jaise koi. Tai la sathi ekta ke bi ahibi koi na polai jaise koi. Meaning etu Isor ke serve kura tai baba ama thakise, aro etu bacha ke hodai shikaise, aro hodai etu parents pra ami duijun ama baba ekta hoi kena hodai etu bacha logote thakibo para nai. Hoile bi ekta baba hoi kena apuni hodai protect kuribi de koi kena pray kuri rakha. Etu bacha, etu laga dimag te ahise, "In the name of Jesus, go away from here." Etu tai laga muk te, Isor laga naam te polai jabi, jai jabi, yate nathakibi, kitia command dise. Etu time te etu chu kuribole aha, tai ke maribole aha, etu manu tu bhoi khai kena achanak ene etu ghor pra olai jaise koi. Etu nishina tai laga ama baba tai jun osor te toh thakibo para nai. Hoile bi etu bacha logote etu Isor toh hodai tai laga baba hoi kena thakise. Kile etu tai laga ama baba pra hodai pray te protect kuribole pray kuri kena rakha nishina. Etu nishina ami khan hodai ki jane etia olop dangor hoi kena family khan bacha khan eneka kitab puribole alag alag jaga te jai kena kineka ase na bacha khan ena mon dukh kura khan bi bishi ase. Hoile bi ami khan pra napara etu Baba Isor. Etu toh hodai ami khan laga ekta Baba ase. Sob manu ami khan karne tai opor te eku nai. Etu pra tai laga protect te ami khan rakhibo lage. Tai laga hath te ami khan submit kuribo lage. Etu Baba tai hi toh ami khan nathakile bi tai protect kuribo. Etu pra etu bhal aro perfect aro sabse etu Isor tai laga hath te ami khan dibo lage, ami khan laga bacha bi. Aro ami khan laga kam, ami khan ki kuribole ase, etu ami khan kuribo lage. Aro etu ekta godly father, ekta Isor te fearing ekta baba, etu ke sa time te, etu New Testament te Luke chapter 15 te sa time te bi the lost son, ekta chukra bacha tai hara, tai laga baba laga hath pra tai laga share loi kena ja laga ami khan dikhi pai etu story Luke chapter 15 te sa time te. Etu chukra duita thaka majo te chutu wala chukra pra tai laga share loi kena tai olai jaise. Hoile bi etu baba pra ami laga bacha hoile bi tai laga share loi kena tai jai jaise. Etia pra toh etu bacha ke nisabo koa nai. Etu ke koi godly father. Ami khan laga dunia laga baba khan toh niju laga bacha khan kunuba toh phelai dia khan bishi ase. Etu moi laga kotha namani, example, eneka gussa hoi kena alag kura khan bishi ase. Hoile bi etu ke sa time te Isor laga, etu laga hisab te sa laga, tai laga bacha kiman tai laga share loi kena jaile bi, tai ghurai aha ke, tai hi joldi polai jai kena tai laga bacha ke hug kuri kena, kiss kuri kena, welcome kuri kena loa laga etu dikhi pai. Etu nishina bishi bhag etu godly father, Isor jana ekta thakile, niju laga bacha khan kiman bi bia hoile bi, etu niju laga ekta bacha ase. Etu ami khan phelabo napare. Etu laga ami khan laga khun ase. Etu ami khan hodai etu bacha tu ek din tu bhal hobo koi kena ami khan laga pray te rakhibo lage. Ki jane apuni laga bacha khan bia hoi thakibo pare. Kineka bi kotha namani kena thakibo pare. Hoile bi etu ek din tu apuni laga kotha mani bole, apuni laga kam, apuni laga morom pra hi tu tai ek din bhal manu hobo. Etu tu apuni opor te ase. Etu ami khan moi laga kotha mana nai koina tai logote ketia against hobo, aru bi bia bia hoi jabo, family te etu bhal nahobo. Hoile bi apuni laga bia hobi bhal hobi apuni laga bacha ase. Etu bacha ketia bi ami khan nephelabo lage. Pray te hodai rakhibo lage, Isor laga hath te dibo lage, aru tai ke welcome ami khan kuribole. Etu ami khan faithful thakibo lage. Ami khan humble ami khan thakibo lage, baba khan. Eneka hoile etu bacha tu ek din aru bi ghurai ahi kena apuni laga bhabna te ahi jabole etu ase. Etu ami khan janibo lage. Bishi Bible te sa time te bi Moses tu ekdam humble thakise tai. Kiman tai laga Israelite manu khan loi kena tai etu Egypt pra loi kena jaise. Kiman manu khan pra tai ke complain kurise. Hoile bi tai gussa hua nai. Etu khan sob majo te ekta baba hoi kena tai iman manu khan loi kena tai Egypt pra tani kena loi kena ja. Etu ekta humble thakise. Ekta baba ami khan humble hobole etu bishi important ase. Joldi gussa hoi kena kam bia kuribole nohoi. Hoile bi ami khan khusa ke rokhabo pari kena, bhal kuri kena ekta family bhal kuribole ami khan family etu sabo para laga ekta baba hobo de koi kena khata para Isor laga kotha janai di ase. Thank you.